A tara i timoo de, moolu doolu bi jee, timoo ka dimoo le soto. Yeloo ka tu bo la jee. Wo siifaa niŋ a tara jaararilaŋo mu, ko niŋ i ye timoo soo, yeloo te bo la jee koteke. I si a ke noo, bari wo fanaŋ ye a maaboo. A kana ke ko moo wo moo ite ye a je, i ye i ɲiŋo jaaye, puru a si a loŋ ko ite ye i timoo soo le. I ye a je, ko saabu a bi taa ke la Ala la daariɲaa faliŋo le ti. A si ke lanjuroo le ti, jaararilaŋo, bari a kana ke ɲiŋ ti ko n be n faŋ ne ɲiiɲandi kaŋ a la, wo be ke la Ala la daariɲaa faliŋo le ti. Wallahu alam. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatulah. N baadiŋ, jumaa le mu, aniŋ i be kumandoo la miŋ? Abdul Wahab Maraŋ, Manjeng. Ok, ɲininkaaroo be i bulu. Ɲininkaaroo le be n bulu. Bisimilla. Ɲininkaaroo be. Masalan, musoo futuuta. A taata fo a ye diŋo soto jee. Diŋo, futuwo naata baŋ. Musoo taata fo a futuuta kee doo ye. Yoo, diŋ foloolu meŋ a ye soto, wolu naata meŋ. I naata a je ko ɲiŋ futuwo fulanjaŋo m be a baŋ na le. Ka a murundi faa kaŋ. Faa foloo meŋ be a futuundiŋ. Yoo, silaŋ fo futuwo ɲanta baŋ na le baŋ? Wo faa maŋ ɲaŋ na baŋ na? Ok. Wo mu n na ɲininkaaroo. Wo dammaa le be i bulu, inchallah. Yoo, aniŋ fulanjaŋo, Ustaz. Kumoo la diyaa niŋ kumoo la seneyaa kamma, lafita baake puru Ustaz si kasetolu siyandi niŋ kitaaboolu. A faŋo la naafuloo la, fo naafulu tiimee si a ke noo. Bari ɲiŋ kitaaboolu, Akhdari, Ashmawi, Muqaddima, fo, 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 fo. Hatta Alquraanoo faŋo. Dukaraalu ye maakoyi ɲiŋ tafsiiri ɲiŋ. Janjaŋ ye soto. Inchallah. Kaatu saayaa le ka naa duŋ ate baali la. Inchallah. Yoo, meŋ be a maabee la, wallahu a'lam, bari meŋ be a maabee a si ke nafaa ti. Ok, inchallah. Wo daal, Ustaz, wo daal le bulu baake. Barakallahu fik. Puru ali si ali duwaa furu doo to. Inchallah. Naafulu tiimee si a sponsor noo. Wo jafaa be faŋo le baŋ, waraŋ fo koteŋ ne baŋ. Bari wo daal wo ɲanta le ka ke. Ok. Inchallah. Because niŋ ali ka taa la duŋ, i la moo bee ka taa la siyaate ko. Baraka, baraka. Aniŋ a kasetolu be jaŋ. Saayiŋ jamaa si nafaa. Baraka, baraka. Wole mu baraka. A ke de i la kafuɲoo, a be taa musoo la beloo fo bii. Baraka. Ok. Baraka, baraka. Masha Allah, ok. Alamaa ye joo la kayira la. Alamaa Ala ye n nootindi a la yaamaroolu la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yaamari beteelu le mu. Alamaa Ala ye n nootindi a la. Amin. A ye miŋ ɲininkaa. Musoo. Musoo miŋ futuuta saayiŋ, aniŋ kewo ɲiŋ na futuwo banta. A daa ye diŋolu le soto jee. A naata taa futuu kee doo ye, aniŋ wo fanaŋ ye diŋolu soto. Ɲiŋ diŋ doolu meŋ ta, i lafita puru i baamaa si muru i faamaa kaŋ, waraŋ i faamaa ye muru i baamaa kaŋ. I baamaa duŋ be bulu doo le kono. Wo te ke noo la fo niŋ itelu ye i baamaa la futuwo baŋ, i niŋ a ye diyaamu, a ye futuwo baŋ, a ye muru ɲiŋ kee doo kaŋ. Wo mu janfaa le ti. Diŋolu, i ɲanta a loŋ na ko itelu ye hakkoo soto i baa to ɲaamiŋ. A ye diŋ doolu minnu fanaŋ wuluu wo kara doo la, wolu fanaŋ ye hakkoo soto i baa to wo le ɲaama. Fulanjaŋo, kewo miŋ ye itelu baa taa biriŋ, aniŋ ɲiŋ doo la futuwo, aniŋ itelu faa la futuwo banta. Niŋ a ye a tara to, because jamaa futuwo ka baŋ, i si a tara kewo le ye musoo tu jee. Musoo maŋ kewo tu, soko niŋ musoo ye diŋo soto damaa jamaa to, a ka paree kuwo bee le la, a ye sii jee. I si a tara ko kewo jamaa to sama, kewo la buka sabari. Niŋ a taata ke wo le ti, woto wo kee doo miŋ ye i baamaa taa, i ɲanta duwaa la wo ye le. I ye a horoma, i ye a buuɲaa. Kaatu a be i baa taa la waati miŋ, maybe itelu be dooyaariŋ ne. Bari a si ke noo a ye i baa bondi kuu le kono miŋ ye a loŋ ko a koleyaata. Woto wo ɲanta ke la i faa le ti, ko i wuluufaa be ɲaamiŋ, i ɲanta horomoo niŋ buuɲaa dammaa le tara la i teema. Niŋ problème be i teema, i la futuwo buka taa noo, a bee mu problemoo le ti. I ye a je ko a ka i baamaa neŋ ne, a ka a buutee le, a ka a konkondi le, a ka a feetondi le. A ɲiŋ dulaa de i si kuu taamandi noo wo to le. I niŋ i baa ye kacaa. Bari maadaama i be i baa mutariŋ kuu, n be i yaamari la miŋ na, wo le mu i ye i baa tu a be futuwo la daamiŋ. Kaatu niŋ i naata i baa la futuwo baŋ wo dulaa, i ye a murundi i faa kaŋ, kuwo miŋ ye a niŋ i faamaa talandi, niŋ wo kuu kiliŋo naata ke koteke i talaata, i ye i baa buloo bula siyo kono. Aduŋ ka wandi futuwo faŋo baŋ, wo haraamuta le. A maŋ ke daliila kaŋ ti. Wallahu a'lam bissawab. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Ok, wo taata. Ok. Ɲiŋ ka soto le, diŋolu ka kiiliyaa soto. Parce que diŋo ka taa le fo a ye a baamaa kiiliyaa. Haa, bari bituŋ duŋ i se a loŋ ko diŋ doolu minnu fanaŋ be jana, wolu fanaŋ be a la, i wuluubaa le. Ŋa a miira nene ŋa ɲiŋ kiitii siifaa soto naŋ sanji fo i hakiloo ye a maa. Niŋ itelu ye baa murundi, ɲiŋ doolu fanaŋ wulita ko ŋa baa murundi. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Radio talaa domandiŋ ŋa i moyi. Aniŋ jumaa le mu, i be kumandoo la miŋ? Tanaa, jumaa le mu, aniŋ i be kumandoo la miŋ? Abubakar Siise le. Bisimilla, Abubakar, ɲininkaaroo be i bulu. Haa, ɲininkaaroo be m bulu. Nko. Naam. Bii ŋa jumoo salli dulaa to. Allo? Naam, m be i moyi kaŋ, bisimilla, continue. Haa, n ka a fo imaamoo ko, komi niŋ i dunta misiroo kono, i ye moo tara saloo la. I ye raka kiliŋ tambindi i kooma, fula kono, i niŋ tahiyaa. So, i be tahiyaa fula ɲaa, fo ite tahiyaa ke, tahiyaa saba ɲaa na saloo kono. A ko niŋ i tahiyaa ke, i ye tahiyaa ke ko de, i ye kila tahiyaa saba, i ye saloo be tiɲaa la. Almaamoo le wo fo. I la kumakaŋo se, biriŋ i ye a, subhanallah. A ɲanta muru la na bari a ka muluŋ. A ko, ŋa a miira a ko imaamoo ɲiŋ, i ye a tara arakaŋ foloo kono. Arakaŋ fulanjaŋo, m maŋ a loŋ fo i niŋ a ye tahiyaa ke, m maŋ a loŋ, jee le maŋ seneyaa daal. Niŋ a si kumandiroo ke naŋ. Haa, niŋ a si kumandiroo ke naŋ daal, ŋa a moyi daal, inchallah. Kumoo ɲiŋ maŋ seneyaa. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bisimilla, ɲininkaaroo be i bulu? Nte de, n lafita ɲininkaa la kuma la. Ok. Kewo doo le be a la musoo bulu, sanji 5. A maŋ kendeyaa. Musoo ye a topatoo fo Ala naata minsiyoo dundi ɲiŋ saŋo kaŋ. A be jee, kotoo kewo naata. I ye sadaa muŋ dii a la, a bee sika, a naata saatee to. A ye dimbaayaa niŋ baa tu jaŋ. Wo sadaa ɲiŋ, ate niŋ a bee taata saatee ɲiŋ. Wo le nte jaakali, m maŋ a loŋ wo kuwo be ɲaadii. Seereŋo ye miŋ fo to, ok, inchallah. I lamoyi, wo ɲininkaaroo dammaa le be i bulu. Haa. Inchallah, i lamoyi radio to saayiŋ. Alamaa Ala yanfa laŋ niŋ taalaa bee ma. Amiin. Moolu si hakkiloo tu, i ye a loŋ ko i fanaŋ be faa la le. Niŋ moo faata, a koomoo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata. Parce que niŋ a be baluuriŋ i te wo ke la. Afwan. So niŋ a faata i kana a fo i be tuluŋ na a kooma la. I mu hake le soto pour ka naa ka a la feŋo bondi ka a samba, ka a la dimbaa tu jee. Mu hake le moo ti. Donc maybe a la wo saasaa kono faŋ, ite maŋ wo ɲoŋ loo dulaa faŋo taa wo maarii ye. Hani a tara a maŋ kuuraŋ na, a ye feŋ to a faata, itelu maŋ hake soto ka naa ka feŋo bee koo ka a samba. Parce que a ye feŋo miŋ tu kooma, niŋ a tara a faŋo la soto feŋo le mu, kewo le mu wo ti. Ala ye wo fo le a ɲanta ke la ɲaamiŋ, kiilaa senendi sallallahu alaihi wasallam. Niŋ a tara moolu ka sadaa munkoo miŋ fayi ɲoo kaŋ, i ka a fayi ɲoo kaŋ ɲiŋ ne kamma ka dimbaayaa maakoyi a la. I ye a je le. A maŋ ke ate miŋ be jana ka naa ka wo bee koo, ka a samba ka dimbaayaa tu jaŋ. Wo maŋ ke sila ti. Haa. Luwaa maŋ wo naati soko sariyaŋo. Non. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Hilltop? Yes, Hilltop. Jumaa le mu aniŋ? Maa kontoŋ kaŋ ko. M be ali la programme lamoyi kaŋ naŋ, a diyaata n ɲe baake, nte loŋ Jibi Jaŋ, m be Kunku jaŋ. A baraka. Allo? Allo, yes, n ka i moyi, bisimilla. Kibaaroo le silata m ma saa, musu doo naaneta le koridaa la. A ko, kibaaroolu bota jee ko, bii Friday, moori doo le ko, moolu si paani 7 jiyo boŋ n na koridaa bundaalu. Jii paani 7. Kori ite. Paani 7 jiyo ŋa a boŋ n na koridaa bundaa to moo wo moo. Wo dammaa le be i bulu ɲininkaaroo. Non, non, aniŋ a ko a ye wo kibaaroo moyi mun to le? A ko a ye wo kibaaroo moyi mun to? I la saatewo to, jana, n ka ɲina jee la, Faana Faanoolu yaa. Ok, hani i maŋ jee fo de, a beteyaata, ok. Wo dammaa le be i bulu ɲininkaaroo to. Ok, inchallah. Ali kana sadaa ka bo le, sadaa buka fayi, a buka boŋ. Sadaa, i ye a moyi sadaa ka finti le. I ye a dii fuwaaroolu la, misikinoolu mu hataajiriŋolu. Bari sadaa buka fayi. Non, non. Jiyo si ke noo sadaa ti, moo miŋ ye a loŋ ko jii kuwo koleyaata a ma. I ye jiyo dii a la. I ye pompoo dundi a la koridaa kono. I ka a la biiloo joo. Sadaa le mu. Because koloŋ ka sinna a ye ke sadaka jaariya. I ye a je le. Woto jiyo ka ke noo sadaa ti. Bari a buka boŋ de. Hani. Wo nte diinoo ti. Diinoo maŋ yaamari ke wo la. A boŋ bundaa to, a boŋ siloo kaŋ, a boŋ motoo kaŋ, a boŋ fenkoo to. Wo bee nte sila ti. Haa. Ali kana a ke muumee ke. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Jumaa le mu, aniŋ i be kumandoo la miŋ? N bota jee saayiŋ, ali ko ali maŋ n na kumoo. Ok. Seneyaata, saayiŋ seneyaata, saayiŋ m batu ŋa i lamoyi, awa ko. Ok, bon, imaamoo ɲiŋ ko. Komi niŋ i dunta misiroo kono, i ye a tara alimaamoo ye i daŋ araka ke. I ye a loŋ i be teŋ na araka fulanjaŋo la. Niŋ ali siita ali be tiya ke la. Niŋ ite wulita i be arakan kiliŋ lafaa i la arakan kiliŋo kaŋ. I ye naa taayiyaa ke. Ite ye arakan fula soto. So, i ye naa fula doo naati. I ye a loŋ i be taayiyaa saba le soto saloo kono. A ko wo maŋ ɲaŋ na, a ko niŋ i ye wo ke doroŋ i la saloo tiɲaata le, ite taayiyaa soto la saloo kono. Ɲiŋ saloo mu rakan jelu le ti? Non, non, ŋa a moyi le, ŋa a moyi le. Ɲiŋ saloo mu rakan jelu le ti? Hani ŋa a moyi le, ŋa a moyi le. Rakan naani. Ok, inshallah. Ŋa a moyi le, ŋa a moyi le. I lamoyi radio to silaŋ jaa. Ɲiŋ sabanjaŋo, fulanjaŋo. Allo? Naam. Ka fulanjaŋo, a ko, komi sunkari muudoo. A ko ntelu la jaŋ niŋ moo wo moo ye feŋ meŋ maŋ ke maaroo, komi ɲewo teŋ walla ɲewo, i la muudoo soto. Niŋ i ye muŋ soto? Sunkari muudoo ɲiŋ. Zakatul fitiri. Haa. Niŋ ntelu la jaŋ niŋ i ye feŋ bondi meŋ maŋ ke maanoo ti, komi niŋ i ye ɲoo, niŋ i ye a kasuma ɲoo la walla tubaabu ɲoo. Haa. A ko i la muudoo maŋ sahaya, i maŋ muudoo soto. La hawla wala quwwata illa billah. Almaamoo le mu wo kooto. A baraka, a ka miŋ fo teŋ wo le mu, niŋ i ye moo miŋ daŋ, a naata. Saayiŋ niŋ nte naata, ŋa almaamoo tara raka'a kiliŋ a ye wo le sali. Fulanjaŋo dunta, n naa siita. I ye a loŋ ate be siita la, a ye fula le soto saayiŋ. Nte ŋa kiliŋ ne soto. Niŋ n naa siita, nte maŋ ɲaŋ na tahiyaa karaŋ na. I ye a je le. N naa ye wuli ɲoo ti, ŋa taa. Sabanjaŋo, wo mu nte la fulanjaŋo le ti. Bari n te sii la. Ŋa taa a la naaninjaŋo kamma, wo ye ke nte la sabanjaŋo ti. A be sii la le a ye tahiyaa. Nte ɲanta tahiyaa la wo le to. Niŋ n tahiyaata, niŋ a salaamu aleykum ta ŋa wuli, ŋa raka kiliŋ samba naŋ ŋa tahiyaa, munta n na saloo salifanaa, ŋa tahiyaa fula doroŋ ne soto. I ye a je le. Bari saayiŋ n be i ɲininkaa la, wo siyo miŋ i siita a la. Fo tahiyaa ka ke lootoo le la baŋ fo a ka ke siyo le la? Tahiyaa i ka a fo le attahiya wal julusi laha. Aniŋ ka sii a ye. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna n siita? Aduŋ nte maŋ ɲaŋ na sii la arakaŋ kiliŋ koolaa. Because of alimaamoo le siita. Muŋ ne ye a tinna n te tahiyaa la, alimaamoo be tahiyaa kaŋ? Muŋ ne ye a tinna n siita, n maŋ ɲaŋ na sii la daamiŋ, wo maŋ n na saloo tiɲaa? Fo ko n tahiyaata le, wo le ye n na saloo tiɲaa. A ɲanta daliiloo samba la naŋ miŋ maŋ ke nte, a fo i kiilaa le ye a fo sallallahu alaihi wasallam, warante lonnaalu le ye a fo, a la miiroo n te wo taa la. A fo miŋ ye a fo, a ye a fo a la miira kenseŋo n te wo taa la. Tubaabu ɲoo, niŋ a ko tubaabu ɲoo te ke noo la jakoo ti, sunkari muudoo ti, a fo a ye ko a la miiroo n te wo taa la. A fo i kiilaa le ye a fo sallallahu alaihi wasallam, warante saayiboolu le ye a fo. Waraŋ lonnaa kaari le koteŋ, kitaaboo to minnu ye a loŋ ko moolu laata i la. Bari ate la kunna kono miiroo n te wo taa la. Wo nte kuma ti miŋ sahata. Niŋ alimaamoo siita, sii, niŋ a tahiyaata, tahiyaa, niŋ assalaamu aleykum te, i wuli miŋ ye i daŋ i ye a joo. Wallahu alam. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Jumaa le mu, aniŋ i be kumandiroo la miŋ baadiŋ? Mamadi Sani, n be kumandiroo la Fajikung. Bisimilla, ɲininkaaroo be i bulu? Yes, ɲininkaaroo be n bulu. Bisimilla. Nte n na misiroo to jaŋ last time, n lafita imam, n na misiroo to jaŋ, Farsal. Hello? Alo, n ka i moyi, n ka i moyi. N ko n na misiroo to jaŋ last time, n be leŋ tara saloo la. N na imaamoo ye moo sunkutundiŋ fula le tu bindi. Bari a ye a ke ɲaameŋ, n lafita m maa loŋ baŋ fo sahayaata baŋ. Awo, a ka a ke ɲaadii? I ye n kumandi naŋ de, biriŋ i naata. Ate ye moo fuloolu naata, a ye i londi ɲoo daa la, a ko i ye niŋ ŋa meŋ fo. Saa a ka a fo le, ashhadu an la ilaha illallah. Ok. Ŋa a miira ŋa wo to moyi, ŋa miŋ moyi, wo le be jaabi la. Ate ɲanta miŋ ɲininkaa la, wo le mu tuubindiroo ka ke ɲaadii le. Tuubindiroo ka ke ɲaameŋ, wo le mu, Moo meŋ lafita tuubi la. N ka miŋ batu ka a fo ŋa a samba misiroo kono, niŋ moo ko i ye daa wo daa lafita tuubi la, ite duŋ mu misilimoo le ti. A fo a ye, n bi naa miŋ fo la, i si a fo. A kotoo mu ɲiŋ ne ti ko tooɲaa batu mansa maŋ soto fo Ala. A dammaa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ala la joŋ ne mu, a la kiilaa le mu. Wo le mu kalimoo ti miŋ be i dundi la misilimeyaa kono. Niŋ i ye wo fo a ye, i ye a fo a ye kaŋ wo kaŋ na, a si kaŋo miŋ moyi. Wo koolaa i si naa a fo a ye, a fo, ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. I ye a ke a sayiŋ kaŋ ko siiɲaa saba puru a neŋo ye dali a la. I ye a je le. Ok, wo koolaa i si a samba noo alimaamoo yaa, janniŋ i bi taa fee alimaamoo yaa saaɲi. I ɲanta miŋ ke la wo le mu, niŋ a daba kotoolu be ɲandiŋ a ye i lii, niŋ a kene kotoo be ɲandiŋ a ye a lii, niŋ a ŋonsiŋolu be jamfariŋ a ye i lii, niŋ kewo le mu a si a kuŋo lii noo, a si taa sii kuu misilimeyaa kuwo la, i ye a yitandi a la, a be kuu la ɲaadii la, a bulu fuloo kuu, a ye a ɲaatoo kuu, a ye a kuŋo ɲikindi, niŋ a ye a kuŋo ɲikindi, a ye jiyo boŋ naŋ santo, bulubaa karoo bee kuu fo a sinda fatoo to siiɲaa saba, maraa karoo bee kuu fo sinda fatoo to siiɲaa saba. A si tara noo jonkoŋo kono, ite be bundaa to i ka a fo a ye, kana baloo je, kana ŋayiboo je, i kana a kuu, a faŋo ye kuu a faŋ ye. Niŋ a ye wo ke fo a banta, i ye salijiyo muta, i ye naa a samba alimaamoo yaa, i ye a je le, alimaamoo si a samba misiroo to, a si a la tuuboo kaŋ kulaa misilimoolu ye. I ye a je le, wo tumoo i si a maakoyi noo. Haa, bari moo kana a fo i lafita tuubi la, i ka a fo a ye lookuŋ naalaa batu. Parce que lookuŋ naalaa kono kuu si ke noo le. Naam. Maa ka a fo a ye koteke ka i kuu, wo koolaa i ye naa tuubi kalimoo fo, wo maŋ ɲiiɲaa. Parce que kuwo mu Ala batoo le ti, a te saha noo la fo miŋ ye a loŋ ko misilimoo mu a ti. Aniŋ salijiyo bee. Ok. Naam. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Salaam wa rahmatullah. Jumaa le mu, aniŋ i be kumandiroo la miŋ? Ali mba koto lande. Tana wo tana nte. Alhamdulillah. Ali be. Awa. Programme be jaaraŋ, n b'a la moyi baake, a ka n nafaa baake. Baraka, baraka. Ɲininkaari ndiŋ ne soto, parce que ka ɲininkaa nuŋ wo le la. Ok, radio talaa domandi, i si a je ŋa a ka fiit jaŋ. Tayyib. Ok. Meŋ be dendiŋ comme ça, ɲiŋ kitaaboolu, Lakhdari, Asmawi, Muqaddima, aniŋ wo kitaabu toomaalu. Wo kitaaboolu le mu mennu ye a loŋ ko i sahiyaata le baŋ? Aniŋ niŋ a tara fanaŋ ko i sahiyaata, fo niŋ moo be saloo la, like, i ye suuroo doo karaŋ, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam too ka fo jee, fo i be sali la ma, niŋ i be saloo kono baŋ, tawunteema baŋ, waraŋ niŋ a tarata a kana teema, wala i faŋ a feel ko ɲanta ka a fo le, i ye a fo. Ok, wo dammaa. Waatoo bi jee le, ka a fo baŋ fo waati te a la baŋ. Ok. Naam. Something like that. Ok, inshallah. I lamoyi. Baraka, baraka baadiŋo. I ye a loŋ karaŋo nafaa mu miŋ ti. Niŋ i karanta, i ka kitaaboolu juubee. Janniŋ i be a fo la kitaabu kaari maŋ saha, ali a tu jee. Kitaaboo miŋ ye a loŋ ko 100%, biriŋ a foloo dulaa to fo a labaŋ dulaa to, mistake-o te a kono, wo le mu Ala la kitaaboo ti. Subhanallah. Subhanahu wa ta'ala. Mistake-o te wo le kono. Bari niŋ i ye a fasari, tafsiri kitaaboolu faŋolu, kiliŋ te jee miŋ ye a loŋ ko 100%, kumakaŋo miŋ bee bi jee, harafoo miŋ bee bi jee, a bee mu 100% a sahata le. I ye feŋ ne laa n kaŋ, ŋa miŋ noo saloo niŋ suŋo, bari saayiŋ i ye feŋ ne laa n kaŋ n te miŋ noo la. Ŋa a samba naŋ Ustaasoo, n ka a fele. A ko a be muŋ ne fo la? Wo le mu tooɲaa ti. Ko moo te jee miŋ ye, n ka a ye ko moo ye kitaaboo safee, juzu 30 niŋ feŋ, i ye a fo ko mistake-o te wo kono. Hani ko a kele ko. Bari wo maŋ a tinna ŋa wo kitaaboo fayi. Hani. N lafita wo le fo la. Wo kitaaboo mu kitaabu kummaa baa le ti. I ye a je le. Bari adamadiŋyaa wo le ka finti jee. Ko a ye daŋo le soto. Ko ɲiŋ mu adamadiŋo le ti, a ye hakiloo ye daŋo le soto. Ibn Hajar, miŋ ye Fathul Bari, fenko, Sahih Bukhari sharha, Fathul Bari. Ntelu la kulliya, kulliya daa usulu diini, wo kitaaboo i ka a dii n na le ko mukarrar. Bari ntelu la fawjoo futata sammiŋ, ustaasoo miŋ ka n karandi a la, wo le naata labaŋ ka ke Jamiatul Islamiya la mudiroo ti, i ka a fo a ye Abud. A balanta pour que wo kitaaboo janjaŋ taaliboolu ye. Nte kundiŋo le ye a ɲininkaa, wo saŋo n na karaŋo si tiɲaa noo le. Because a maŋ soŋ ka kitaaboo ɲiŋ dii moolu la. N ko n be a ɲininkaa la kalaasoo kono, taaliboolu ko n kana a ɲininkaa. N ko n be a ɲininkaa la le. Nte naata karaŋo le la. So nte sii la jaŋ wo ɲaama, a ka naa doroŋ a ka sii, a ka kacaa ka taa. N be a ɲininkaa la kitaabu jumaa, ntelu ɲanta wo le taa la. Ŋa a ɲininkaa kaŋ faata n bulu. A ko Ibn Hajar mistake ta le. So wo le be a tinna n be a fayi la. Wala wo mistake wo be a tinna ŋa ɲiŋ kitaaboo fayi baŋ? Haa? Moolu ka a kawo, because ɲiŋ meŋ ye ɲiŋ Lakdari safee, nte te ɲiŋ safee noo la, ate ye a safee ɲaamiŋ. Fo niŋ Lakdari maarii ko, jiyo mu talaadaa saba le ti. I be a fo noo la, wo nte tooɲaa ti. Hani. Niŋ i taata Bukhari, i be wo le tara la jee, niŋ i taata Muslim. Maliki kunda, i be wo le tara jee, niŋ i taata Shafi'i kunda, i be wo le tara, i taata Hanbali kunda, i be wo le tara la jee, jiyo mu talaadaa saba le ti. Jiyo mu talaadaa saba le ti. I ye a je de. Saloo la shartoolu mu ɲiŋ ne ti, saloo la sunnoolu mu ɲiŋ ne ti. I be a fo la faniyaa le mu. Hani. Walla bii jaŋ mooroo, sujudu sahwi. I be a fo la ko tooɲaa nte. Hani. Ɲiŋ fanaŋ ye ɲiŋ bondi kitaabu doolu le to, a ye kitaabu doolu le karaŋ, a ye ɲiŋ safee Mukhtasar. I ɲanta wo le fahamu la. Dindiŋolu ɲanta a fahamu ko ɲiŋ ko le Mukhtasar. A ka kumoo kuntu le. Summary. A ka a kuntu jumaa le, ɲiŋ mu kitaabu baa le ti ko i ka a fo ɲaamiŋ. A maŋ ke dindiŋ kitaabu ti de. Hani. Dindiŋ te ɲiŋ fahamu noo la. Hani, kitaabu baa le mu. So niŋ dindiŋ wo dindiŋ ye a muta, i be a fo la moolu ye le ko ɲiŋ kitaaboo maŋ sahaa, a ye a tara ite le maŋ a fahamu. A ye a tara i maŋ a fahamu de. N be i daani la Dukare. Kitaaboo ɲiŋ, n maŋ a fo ko mistake te a kono. Bari wo mistake o te a tinna ŋa a fayi. Niŋ ite ye a safee, ite be mistake o miŋ soto la, wo le be siyaa la fuufu diina mistake o miŋ be ɲiŋ kono. N be i la kumoo kuntu, Seeku, i ko Imam Shafi a la Risala. I ko, a ko biriŋ a ye a safee, ŋa ɲiŋ moyi lonnaa doo la jaŋ, a ko biriŋ a ye a safee, a ko a ye a juubee, a muruta a kaŋ, a ye mistake o, a ye a ke fo siiɲaa 40. Imam Malik ye fenkoo miŋ fayi, hadiisoo miŋ joloŋ a la Muwatta kono, wo te baŋ na. I ko a ye a tomboŋ, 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 fo a futata ɲiŋ dulaa to. I ko Imam Bukhari ka muŋ ne fo, a ko, أحفظ 100,000 حديث صحيح و100,000 حديث غير صحيح. Subhanallah. Hadiisi 100,000 ŋa wo le tanka miŋ ye a loŋ ko a sahata. Hadiisi 100,000 miŋ maŋ saha. A la kitaaboo miŋ be n buloo kono, wo maŋ hadiisi 20,000 fenkoo sii. Hani. So a maŋ i bee ke jee. A maŋ a bee ke jee, a ye miŋ bee tanka. So, hadamadiŋ, i ye a loŋ fo n si soŋ danta daamiŋ. Ɲininkaaroo doo mu muŋ ne ti saa? A la fulanjaŋo, ŋa a miira ɲiŋ doo semboo warata, wo le ye a tinna Cheikh Bachir maŋ pare ko waatu. A be waatoo le ko. Niŋ a tara n baadimmaa ɲiŋ a si n maakoyi noo. Ok. Fenkoo ɲiŋ to, a la ɲininkaari fulanjaŋo. Ɲininkaaroo ɲiŋ kummaayaata, because nte ka ɲiŋ moyi le janniŋ, a maŋ ke ko n ka ate le jaabi teŋ de. Ŋa ɲiŋ kumoo moyi le. Dulaa doo. N ka a moyi le de. I ye a je le. Woto, Cheikh, doolu be line o, wolu taa, a si ke noo a be i kono. Yes. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Salaamu aleykum. Aleykum salaam wa rahmatullahi. Hayira doroŋ. Ali niŋ baara, Imam. Niŋ baara. Ali niŋ baara, ali niŋ baara, kacaa be diyaariŋ baake. Ala baraka, ala baraka. Kacaa be diyaariŋ. Ala baraka. Yoo, n lafita ɲininkaaroo ke la. Niŋ a tara misaali fo i maarii maŋ tara seneyaariŋ, fo i se, komi i se wirdoo ke noo le baŋ? Hani, ok, fo i se wirdoo ke noo le. Ok, ok. Inshallah. Ok, i lamoyi radio to saayiŋ ŋa i jaabi. Fenkoo, musoo niŋ a maŋ tara seneyaariŋ, a si wirdoo ke noo le. Kewo fanaŋ be wo le ɲaama, na Aisha ko Kiilaa sallallahu alaihi wasallam كان يذكر الله على كل أحواله. A la alihaaloo bee ɲaama. A ka Ala too fo le. Ala too fo maŋ sii, i ka a fo turufa fo, mu ɲoo fenke kampa fenke, i ka a fo moo le salita, a maŋ salijee muta. I ye a je le, wo le mu ɲiŋ ti a salita Kiilaa ma sallallahu alaihi wasallam. Yoo, ɲiŋ ka miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, fo niŋ misiroo kono, alimaamoo be karaŋ na, ka a fo sallallahu alaihi wasallam, a ye a tara a futata Muhammadu Rasulullah, wo nte sunna ti, baadi misilimoolu. Haa. Alkuraanoo niŋ i be a karaŋ na, alimaamoo be a karaŋ na, i lamoyi a la. Bari niŋ a futata ka a fo Muhammadun Rasulullah, a maŋ jari alimaamoo ye a fo sallallahu alaihi wasallam, sako minnu ye a loŋ ko i be a lamoyi kaŋ. Naam. Wallahu a'lam bissawab. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Jumaa le, aniŋ i be kumandoo la miŋ? Abubakar loŋ, Brufut. Ok, Seex Abubakar, ɲininkaaroo be i bulu? Yes, n ko n lafita Ustaz ɲininkaa la. Ok. Naafiloo, muŋ ne ye a tinna i buka saloo wulindi jee? Naafiloo? Haa. Wo dammaa le. Nka i buka salowulindoo ke jee. Ok, wo dammaa le be i bulu, haa? Aniŋ fenkoo kono, a to niŋ doolu niŋ i be naafiloo sali la, n na miiroo to, i buka tahiyaa bee fo jee puru ka a bee futandi. N lafita ɲininkaa la wo daliiloo la. Ok, ok, inshallah, i lamoyi radio to. Yes. Naafiloo maŋ ke farloo ti, naafiloo mu famboo saloo le ti. So farloolu wolu le sali wulindoo soto, subaa, salifana, Alansaroo, fitiroo, saafoo. Naafiloolu fanaŋ niŋ a maŋ ke komi naafili rawaatibu minnu ye a loŋ ko i be fenkoolu, saliwaatoolu janniŋ a be sii la waraŋ a koolaa. Wolu mu feŋ ne ti minnu ye a loŋ ko moolu ka meŋ doto, bari a la ɲiŋ doolu moolu, doo ka arakaŋ fula le sali suutoo, doo ka, masala, arakaŋ saba le sali noo suutoo bee, doo ka jelu sali, doo ka jelu sali, doo ka jelu sali. So, ka a niŋ fariloo bo ɲoo to, i be a bo la ɲoo to miŋ na, wo le mu sali londi taa teto, aniŋ fulanjaŋo ate mu arakaŋ fula, arakaŋ fula le ti, naafiloo mu wo le ti. Ŋa ɲiŋ ne loŋ jee, niŋ feŋ doo bi jee, m maŋ wo loŋ jee. Salaamu aleykum. A ye doo ɲininkaa de, m maŋ a loŋ wo butoŋ kono. Aha. Salaamu aleykum. Hello, yes. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Radio talaa domaŋ, radio talaa ŋa i moyi. Jumaa le mu, aniŋ i be kumandiroo la miŋ. Hello? Hello, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali niŋ baara, kacaa be diyaariŋ. Abaraka, abaraka, abaraka. Ala maa Ala ye ali to. Amiin. Amiin, amiin. N fanaŋ be ɲininkaari ne ke la, n na ɲininkaari foloo foloo. Haa. Niŋ n na kafuɲoomaa le be siiriŋ. Aha. Waatoo la m be siiriŋ a la palaasoo to, wadanoo kumata, ŋa a moyi le. A kumata n ye ko sali waatoo si kanta kara saloo la, fo si m batu noo janta. N kumata a ye ko nte te batu noo la janta. Niŋ i be a fo la n ye m batu taa, fo n ye ŋa taa ŋa taa sali. Yoo, bari moo doo be siiriŋ karafe. Wo ko nte maŋ ɲaŋ na fo noo kafuɲoomaa ye ko a fo n ye m be taa ŋa taa sali. A ko n ɲanta a bula la a hakkiloo le bulu. Aduŋ nte mu misilimoo le, nte a ye ko, b'a fo la, m batu n ye doroŋ ŋa taa sali, a ko n maŋ ɲaŋ na wo fo la a ye. Yoo, kumoo ɲininkaari fulanjaŋ. Misaali fee, niŋ moo be baluuriŋ, kewo la a futuuta le. Aniŋ musu dimbaayaa, a niŋ a dimbaayaata. Ok, a naata naa musu fulanjaŋ doo ɲini. Ok, bari a niŋ ɲiŋ foloo talaata. A niŋ ɲiŋ musu foloo la takkoolaa, a ye fulanjaŋo meŋ be a bulu, a taata maŋ naa ko hari. Bari kewo maŋ naa a baluu, aduŋ a ye sote faŋolu to. A fulanjaŋ te ɲiŋ musu fulanjaŋo meŋ ɲini la, a niŋ wo maŋ diŋ soto jee. Silaŋ niŋ kewo ɲiŋ te baluu la, kewo la sote faŋolu, ko musoo la hakkoo be jee ɲaadii, musu fulanjaŋo ɲiŋ na hakkoo be jee ɲaadii, baa a niŋ a maŋ diŋ soto? Ok, wo ɲininkaaroo. Aniŋ foloo ɲiŋ ye diŋolu soto, wolu be jee. Wo ko i danfaŋo ma ko, maybe tumoo doo a si ke noo wo diŋolu ye hakkoo soto i faa la kewo to le. Wala lay musu fulanjaŋo silaŋ niŋ hakki be jee, comme wo ke feŋo to, wo. Ok. Inshallah, i lamoo radio to saa, i ye a moyi. Foloo. A ko a be taata a teerimaa la waafiri dulaa. Haa, waajiboo la misilimoolu ŋa a fo ɲoo ye wuli ye taa sali. A jarata, niŋ i ye i neŋ jee, a beteyaata, niŋ i ye i tuloo busa, a beteyaata. Bari wo mu mankutoo le, والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Ala ye wo le fo mankutoolu to, n ka ɲoo yaamari kuu betoo la le, n ka ɲoo fatandi konkuwo la. Niŋ a wulita i be baraajoo le soto la jee. Moo kana i fatandi wo la. Niŋ sali waatoo siita fo ye ali wuli. Niŋ a diyaata i ye wuli, niŋ a maŋ diyaa i ye fanaŋ i kana, wo nte disturbenti. Ɲiŋ moo miŋ ye a loŋ ko a ye musoo futuu, a ye diŋolu soto a la, ɲiŋ doo a maŋ diŋ soto a la. Niŋ a faata ɲiŋ miŋ ye diŋo soto, ɲiŋ miŋ maŋ diŋo soto, i kaaɲanta a la kewo to le. Sumunoo i ka wo le tala i teema. Baawo diŋo bi jee le. Diŋolu bi jee. Wo sumunoo wo musoolu be le, niŋ i ye talaa daa sayi. Sayi jaŋ i ka wo le dii musoolu la. Musoolu la i be i deŋ na wo le la, i be wo le talaa la. Diŋolu ye too taa. Niŋ a tara dinkee bi jee, wo kewo talaa. Niŋ miŋ faata teŋ, a faamaa niŋ a baamaa bi jee, wolu daa be kewo kono le. Moo buka wolu bali noo kewo la. Bari niŋ dinkee be a bulu, baadiŋolu te feŋ soto la jee, baadiŋ musoolu te feŋ soto la jee. Wo ka kewo talaa diyandi le niŋ dinkewo bi jee. Bari biti si soo noo le, wo baadiŋolu minnu ye a loŋ ko itelu le taroo jee, wo le ye a tinna wolu te kewo soto la, i si soo noo le. Naam. Bari n kana a fo ko a niŋ ɲiŋ doo maŋ diŋ soto, wo nii ti jee. No. A niyo bi jee. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Jumaa le, aniŋ i be kumandiroo la miŋ? Yaya Kamara, Sukuta. Bisimilla, ɲininkaaroo be i bulu? Ɲininkaaroo meŋ be m bulu, wo le mu ɲiŋ ti, ŋa ali tara kumoo le kono, bari a kumoo. I kaŋo, niŋ a ye a tara waatoo be jee, fo a 3 feet moo ɲooma. Ok, bari i kaŋo ɲikandi domandiŋ, domandiŋ, wo le muŋ ne mu wo ti? Wo le mu kumoo meŋ ye a loŋ ko samara danii ɲolu la kumoo naata jaŋ aniŋ Seekul Islam la kuwo. Yoo, n ko ŋa a tara kuwo kono, niŋ a ye a tara waatoo be jee, fo a 3 feet moo, because interest a la baake. Yeah, ok, bari kasetoo be jaŋ, ok, in fact, m be Seekoo ɲininkaa la, inshallah, niŋ a si ma, bari kasetoo be jaŋ, bari inshallah. Kuma sutuŋ doroŋ, komi moo le ye ɲininkaaroo ke fo ɲiŋ kitaaboolu sahata le. So n ka miŋ fo a ye doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, kitaaboo bee sahariŋ, mistake te miŋ kono, biriŋ a foloo to fo a labaŋ, wo le mu Alkuraanoo ti. Niŋ a bota wo to, i ye Alkuraanoo fasari kitaabu wo kitaabu to, niŋ lonnaalu ye a juubee, i si sootaaroo bondi doo kono. Wo maŋ baayi. Tafsiroolu minnu bee be i bulu, i be a fo la le ɲiŋ ne ye fisa ɲiŋ ti. Ɲiŋ ne la mistakeoo dooyaata ɲiŋ ti. Bari ko a bi jee, mistakeoo te jee abadan. No. Wo kitaaboo, Alkuraanoo koolaa, miŋ sahata kitaaboolu fanaŋ bee ti, wo le mu Bukhari ti. I ye naa Muslim. I ye naa, i ye naa, i ye naa.